Nang in na zi thu mangin, a zi thu mangte Pasian samsiatna a ngah mah hi veve maw. Nang in na ne kei ding, bang ei a? Nang in na ne kei ding hi ci-in ka hong thupiak singgah ne na hih ciangin. Aw, a zi thu manga singgah ne kha a cihna hi zaw hi. Nangmah hangin leitang in samsiatna ngah hi ci. Oh, a kisai lopi maw? A kisai lopi e ve, Adam thuman lohna hang leitang nangawn samsiatna ngah ci maw? Na nuntak tawntung gimpi in na semin nang na an nek ding na zong ding hi ci. In gimpi in cin a pawlkhatte na luzang pana bang ei ta, na khua-ul pen hua khepi muk dong tu ding hi ci pen, behlap hiam thei keng, kei bang tua mu keng ina, hih lai bel gen kei maw. Men, a yang gim mahmah ding, khepi muk bek tham lo a luang ziahziah ding hi lai. In kei bang nidang sabeng sik lai khawng bang khua-ul leng lua kisa, puan sung puan hih dan a puan a kisilh pen a tungah ci pak ai ve, hih a nungteng maw. In puan bang a kiu tak ciangah meh bang a huan hi leng sawh yau leng ci alsai pah dih hi la, ci tam lua. Ka cih ciang khua-ul tak maumai hi lo, ka cih ciang a luan, luanpi a luang ci. Tua pen samsiatna pasalte, tua mana numeite bel nausuahna haksa bek hi na, inn sungah an huan hithiat a mataw. U aw, na duh pang hiam ci nong ina, amah zon sa mai veve mataw. In pasalten pen hi, nasia taka zong ina, in papi hihna samsiatna pen hih Pasian thu man lohna hang ina Pasian samsiatna. Dena leitang ina, leitang nangawn samsiatna ngah ding ci pen a kikah en le hang. Ok, hiah en le cin 18na maw. Ling le kiakte nang a dingin hong pokhiasak dinga, nang in gamlak kungte na ne ding hi ci. Ling khawng zong nidanga Adam le Eva mawhna a bawl mah om nai lo dan ahi ve. Mawhna a bawl tak ciangah Pasian in no hih zah ta na khat ahi leh cia samsiatna a thuak, curse a ngah kha i ciangah tua lingte nangawn pen lei a hoih pipi ah hong po kei in, ankungte sang bang lingte hong limci zaw zek lai. Huan a bawl ngeiten thei ding mate. Kei bang huan bawl inah i deih lo tata ho limci thei mahmah lai maw. Bangmah na kidei thei lo dingte hong po kei, a zung bot, a tawt hong bot kei, hite leh hong po teitei, hing teitei. Ankung, ankam kung bang a puah lua kisa hoihsak nuam lua, hite leh gina nuam lo, po nuam khol lo, limci nuam lo cih khong a hang pen curse mah hi veve ve. Aina, tua hi cianah Pasian inah a thu a man loh tak cianga samsiatna pen a namcina hong paitosak. Tuate khempeuh hanginah leitungah gimna tawlna thuak. Nidang a kigen cianginah, i buhte bang pen guai kul lo a, ai cia lo a kine hiau thei ding dan ahi ve. Ai ang thu i man loh tak cianga buh nangawn kheh in, a kheh nangawn a khehsa a kine hiau ding pen kine thei pah lo lai. Themkhat guai beh in a vut a vai teng a lenkhiat khit ciang a ne la ne cih dan. Vaimim zong tua dan mah hi ve. Nidanga pen ai cia nek yau theih paih ding khat zong om lo dan. Ai anga thuman lo a kipan Pasian inah nek ding pawlkhat, nek loh ding pawlkhat hong na koih in mihingte gimna hong piakna ahihna tua a kigen nuam hi ang maw. Ok, kik pai ni leh. A tawpna curse a lian penpen ah bang hiam cih leh, lei-ah na ciah kik matengin khua-ul kai-in na sep ciangin, na sep ciang bekin an na ne ding hi. Bang hang hiam cih leh, leisung panin nang hong kipiangsak a, nang leivui na hih manin leivui mah ah suak kik ding hi, a ci hi. Hih pen pumpi sihna a na genna hi ve. Tua ahih maninah, dena i gen haksatna tawh, gentheihna tawh, gimna tawlna tawh an ne ding, an zong ding, nungta ding. Bek tham loin i an nek dingte dena ka cih bangin ah lingkungte deptai cianga nek theih lohte kawmkal pana phenphen inah, ua, kawmkal ah pai-a zong an ne, haksapi a nungta ding. A tawpna cianginah pumpi sihna nangawn thuak ding hi cih samsiatna. Tua maninah mawhna hanga, the wage of sin is death i cih lian pen, death sunga pen tampitak a pai ve. Dena i gen kha sihna pa, tuate leitungah i nuntak survive sungah, i survive sungah, surviving i bawl sungah zong tampitak haksatna, gentheihna tampitak thuak. Tua bek tham lo a, a tawpna ciangah i sih ciang zong nuamtaka si cih pen tawm mahmah. A na e sa e cia awng a, a si mi tampitak. A hang pen Pasian samsiatna a thuak hi hang. Tuate khempeuh pen mawhna thaman hi cih pen hih lai munah a kiphawksak hi hang e maw. Tua hangah mawhna thaman inah eite a thuak hi hang cih pen tua a kiphawksak hi ninah a kik pai ni leh. A yang Pasian hehpih mahmah inah Pasian in mihingte kiangah tuate paninah i suahtak theihna dinah thu na pia inah bang gen hiam cih leh thukham kizatna sungah na khempeuh sisan tawh kisiansuah a, sisan a kiluansak khit ciang bekin mawhna kimaisak thei pan hi ci. Tua pen Hebru a lian 9 neu 22. Tua cianginah Leviticus cih pen Siampi Laibu sungah, Siampi Laibu 17 a neu 11na. I mawhna khempeuh mai theih nading pen na dangdangin maisak thei nawn loin sisan luanna ai bekinah maisak thei ding hi. Si kibua loin mawh kimai lo ding hi ci. Tua pen Pasian i request hi ngiat. Pasian inah hong ngetna. Tua nangawn pen tua a sisan pen mawh bang lo khat i si ahi kul hi ci. Tua maninah siampite inah nidanginah mi mawhna a mai ding cianginah tuuno khawng bawngno khawng a lak ciangin amau sit inah a khe bai maw bai lo, a mit tawl maw tawl lo, tua cianginah natna satna a nei maw nei lo cih khawng amau en inah siang e cih cianginah tua bek tawh mi mawhna mai nadinah mawhmaina biakna tua si bua inah biakna tau ah hana biakpiakna a lui. Tua pen Israel tenah zang inah kum khat in khat vei hi inah, a yanginah mihing mawhna pen kum khat a khat vei tai cianginah a tawntung a dinga cik mawhna cing ngei lo. Tua maninah tua dinginah Topa Jesu tuuno dingah hong kipia cih pen Pasian i itna hong lahna a lian penpen. Tua maninah dena i pawlpi thubulphuh ahi Pasian hong itna a lian mahmah hong lahna pen a tapa neihsun eite adingin hong piak. Johan laikhak a lian 1 neu 1na en lehang a kipat cilin thu om a, thu in Pasian tawh omkhawm hi ci maw. Tua ciang na sim suksuk leng a neu 14na tua thu mihing bangin hong piang a ci. Tua ciangah Pasian pen bang cih pen en thei to lo. A yanah tua thu tawh omkhawm thu, the word ci ve Manglai ah maw, word cih cianginah hih Lai Siangtho sungah laite pen word ci lel hi ve. In the beginning, the word is, in the beginning is the word ci a, hi a le ciangah thu om hi ci mawk inah tua thu pen Pasian tawh omkhawm hi, tua thu mihing bangin hong piang hi cih cianginah a Pasian lim pen i mitkha luai theih ding pen mihing ngaihsutna tawh cin lo. Tua inah Pasian pen bang hi ding cih pen, aw tua hi in ci cih lian pen mihingte in eite inah design thei lo suak ve maw. Pasian pen tua hi ei ci a lim a suai thei ding nam hi lo. A yanginah mihingte i hotkhiat theih nadinginah dena cih banginah tuuno si, bawngno si, kelno si tawh hong tatna pen kum khat khat vei tai cianginah tawntung a ding kimang lo bek tham loin tua mawhmaisakna a ngetnate pen kumsial kumsialin a kingetna ahih maninah a tawpna ah Pasian pen na biakpiaknate uh ki-ing ci. Bang hang cih tak ciangin amau mawhmaisakna ngen. Kum khat mang ding ciang ciangin tua biakpiakna Pasian san ciang a den ciang amau ut bangbang a gamta zel. Pasian deih loh bang gamta zel. Tua ciang khial mai nge ci-in na khat zel. Tua hi ciangin Pasian zong lungkim zo nawn lo-in ka laisai hih bang tawh piang kei e ci-in tua mawhmaisak theih nading pen amah mah mihing limin hong kipiasuk in, den ciang bang, bang a den ciang, 12 khit ciang bang. Sweet December. A laisai thei nawn lo lai lai. Den ciang bang ci. Kibingdot pat ai ciang no tung ngaihsun pak thei lo mai no. Sweet December i ci ding pen 12 khit ciang ding ai ve. Bang hang a Sweet December kici a? Why December is sweet? You taste it? Bang hang sweet? Sweet hi lo na, vot hi zaw ve maw. Vot December hi zaw ve, vot mahmah hi mawk ei ciang maw, a taktak a. Mangten cool, cool a cih pen tua hi zaw ve maw. Cool December. Cold mahmah ding. COO bel hi lo na, COLD zong hi mawk ei ve. Bang hang a December sweet ci hiam cih tak ciangin ah, Jesu suahna hang bek ei ve. Jesu hong suahna hang. Tua hong kipiakkhiatna hang. December sungah hong suak hi cih hang a, hih December kha pen sweet ci a a kigen ei ve. Black Friday pen khatvei ni ven maw. Black Friday. In Friday nam nih om, khat pen bang a? Good Friday. Good Friday khat om lai. Bang hang good ci a? Ha? Mawhna pan na suahtak hang a nang a dia good ei ve. A yang a sipa ding a good het lo di ei ve. Topa Jesu sih ni ei ve, tua pen Good Friday ni i cih pen ei na. Amah tuuno lim a a kigawhna. Tua manin ah, hih suahtak nadingte na siamah nu tawh gen in ah, Israel-te pawi nam sagih lakah a masa pen bang ei ta? Paisan pawi. Mangte na Passover ci maw, Passover. Kheng. Bang ei a na nui uh? Pasian pawi ci kha na ua. Dena na sim lai ua Pasian pawi ci kha na hi ve ua. Ken no, ken ciamteh ua record a en kik le mu ding maw. Pasian pawi ci na, a yang Paisan pawi hi ve. A kisim khial thei mah. Pai, PAI, pawi na khat ai ciang maw, Paisan, Pasian. Themkhat I pen a omna mun lai yau le, a na khat ai ciang a. Tua Paisan pawi pen bang hang hiam cih leh, dena ci bang a, amau bondage in Egypt maw, Israel-te Egypt ah saltanna pan a suahtakna. Tua mah bangin ah ei mihingte zong Egypt dan a leitungah haksatna, gentheihna, dena curse khempeuh i thuakna panin a suahtak nading a Pasian in ah Topa Jesu hong pia ahi ve. Tua bekin ah eite suahtakna ngah hi. Nang hanciamna tawh suahtakna ngah lo. Nang i hoihna tawh bangmah ngah lo. Kei mawhna bawl keng e, thu mang lel ing e na cih hang, na sungah mawhna pen a bei ding peuhmah lo. Tua mawhna pen bei thei lo. Jesu sisan tawh na sawp lo a siang ngei lo ding. Tua hanga Jesu sisan kisam hi. Na up kul hi, hi mawk ahi ve. Tua Jesu sisan na up leh nang na mawhna hong maisak ding a. A tua Jesu sisan a kei tawh bang kisai lai dang cih pawlkhat ni. Numeite in zasan na su ngei uh hia? Zasan su mate. Nak suk luai na, na mit sungah hong tu ngei na. Theksa. Ok, hong gen ning ei. Pasalte in zong su ngei in cin, kei zong su ngei. Zasan su ding a, zasan a tang khat, themno khat leng ding a mit dah hong tu ding. Gentehna na veilam ah hong tuk leh bang ci ding? Ha? Taklam khe pen bang ci ding? Khepi pen tui buak ding. Tui buak leh dam lian ahi ve. Na up kei leh den ciang zasan na mit khat ah guang in la. Hello, tua pen test hi pah lel e. A um lote hi pah lel. Zasan suk tektek mah na uh leh la su kawm in la, hih ci na hang mahmah la cin. Hong leng to ding a tua. Hong luk ciang a tui buak buak la cin. A dam kei leh la, tua leh la, dam na mah suk ding a, a thei lo kinei kik ding maw. Tua khepi le mit bang kisai lai dang? Bang bang sai mu hi lel mate. Ha? Thagui kizom. Koi tengah nang lak sin aw, na ka kizomna. Pumpi bel kizom mang ahi ve lawm. Ka cih ciangah tua si kibuakna le mawh maisakna bang kisai, tua hong genteh nuam lua hi zaw ka hi ve. Ahi na. Nang sai le sai lo tawh kisai lo, mai a cih le mai hi lel. Tua hi a. Tua hong ngaihsunsun le cin, ngaihsunsun ni na, zongzong ni na, a tawpna ciang nang kia nuinui ding hi mai ta. Khat kia nuinui cih khawng pen ah, a lungdam hi tuan lo in mah tawh. Ahi lam ah man nawn lo cihna hi ve. Tua ciangin ah Paul in a genna, Pasian thu upna cih khawng pen, Pasian in um in cih leh um hiau lel in. Tua lo pen hua bang ci hiam cih khawng na kan suk na kan to leh, a tawpna nangmah buai lel dingin, na lampi pai nading pai nawn lo ding, na pai lo nadingah na pai ta ciang lamkhial kici pen tua hi hiau. Lamkhial cih pen na pai nadingah pai lo a, na pai lo nadingah na pai ta ciang a khial hi hiau. Tua hi ciangin ah Topa Jesu hong hehpihna sisan a kibuak loin mawhmai thei lo ding cihna tua pen a kigen hi hang hi maw. Tua manin ah tua pen request by God hi lian ahi ve. Requested by God. Pasian i nget ngiat hi ngiat e. Tua manin ah nunga zong Sia Thawngte, Sia Daniel teng pai lai gen khin. A mawhsak pa pen Pasian hi mawk ahih ciangin aman mai hi ci leh mai hi lel in ah, en ei le ei kimaisak cih om thei lo. Gentehna bangin ah Piang in kei kiangah sum hong ba ding, 1000 bang hong ba ding cin hi maw. Den ciang pia le cin. A ci mawkmawk hi in ah aman hong pia veve ding maw. Hong ba kei ding ah, sia ken nei zo nai keng ci ding ah. Mai e ci leh, ken mai e ci leh, kei thu hi zaw, amah mai, amah thu hi lo maw. Sia Pau ken 1000 leiba nei na nei zo nai mahmah ken hong maisak in hong ci leh a kingah dia aman. Aman maisak theih nading thu om lo, maisak theih nading kei bekin nei ahih ciangin kei kiangah hong thum ding, sia nei zo kei ci leh. Aw, tua bang ahi ngei ngau takin ah. Na sum khol nop tua bang tawh na innkuanpih ding bang nia teng tawh ahih ciangin hong maisak ning ei ci leng. Kei thu ahi ve tua. Ka cih ciangin khat veivei en thei loin, mawh nei lam zong thei loin, i maisak ding kua cih zong thei lo khak ding ahi na khatna. Tua manin ah Pasian in mai e hong cih ding a thupi ahi ve. Ken hong gen in ah, nang tua na ciangin na mawh mai e kong cih theih nading ken authority nei lo. A thu ah nang le Pasian kikal hi au. Pasian na up a leh nang na mawhna mai ding. Na upna Pasian tawh bek kizom ding. Pasian in hong thei bek. En ken, tua bel tua ci a teh a mawhna mai inteh cih theih mawkmawk om lo. Mihing i hih ciangin ei le ei khat le khat hanciampih theihna om lo. A thupi a pen kihanthawn thei ding. Tua ci-in, tua ci-in a lam kilak thei bek ding ah. A yang na mawh maisakna lian pen Pasian kiang pan bek a hong pai hi cih pen a kiphawksak nuam hi hang e. Tua ciangin ah mawh maisakna pen leitungah tampi tak om. In mawh maisakna a thupina maw. Tua manin ah Mate sung bangah Topa Jesu in ah biakpiakna na pai tak ciangin ah na lawmte khat tawh kilem lopi khat in ah biakpiakna na pai sangin ah pen ai pai nai ken la na lawmpa tawh kilem phot in a cih. Mawhna om leh tua va thum phot ding. Pasian in mawh maisakna deih ngiat hi e. Mawh maisakna deih ngiat. Tua manin ah Topa thungetna sungah bang ci? Pasian kiangah mawh mai ding na nget ciangin ah, mite in kei tungah hong mawhte ka maisak mah bangin keima mawhna zong maisak in ci-a nget ding. Tua manin ah mi in hong khial thei lo ding nang tungah. Nang zong mi tungah khial thei ding. Tua hi ciangin ah mawh maisakna pen hih mi le mi tungah zong i kineih masak lo in ah Pasian kiangah i nget leh a mawkna a cihna hi ve. Tua ciangin ah mawhmaina ngen ding in ah. Gentehna man ah den ah Piang le keimah kigenteh zel leng. Piang in hong ba kei ding ah. A yang lah aman neih gegu pi a hong pia lo ding ci ni. Tua ciangin ah neih gegu pi a hong thum ding. Sia Pau nei kei veng aw hong ci ding ah. Ken lah na thei khinkhian ding. Ken na thei khinkhian ding. Neih gegu pi a. Ci leng a kimaisak thei dia? A kimaisak thei lo. Nong zani mah zong na nei si cih khawng a en thei ding mah tawh. Gentehna bangin ah, aman lotto khawng na pauh ding ci ni maw. Ei sungah bel lotto kuaman hih kei in ah. A thu a i ciam i gen mawngmawng na. Aman 1000 hong ba ding in ah, 10000 bang pauh ding hi leh nawhsik mahmah ding kai ve in ah. Piang nang 10000 tak ngah hi lo, koi 1000 kei a nong bat pen ci-a ngen ding hi in ah. A yang ah, den a cih bangin ah, aman neih gegu pi a hong pia nuam kei leh ken maisak theih cih bang om thei tuan lo. Tua dan. Tua manin ah, aw, hong maisak in. I hihna bangah i kithum ding kisam e. Tua mihing le mihing kikal ah zong tua kisam. Pasian kiangah zong tua i mawhnate i kithum ding. Pasian, aw, hong maisak in. Den a i cih mah bangin ah mihing pen mawhna nam thum a kibawl tawntung mate. Bang ai, bang teng ai ta? I kam tawh mawhna om. Nihna ah i gamtat luhek tawh. Nihna, a thumna ah i lungsim mawhna, lungsim ah khialhna tampi tak om. Tua hi ciangin Pasian kiangah pen a kimu thei lo pen bang ai ta? Mihingte muh theih loh pen lungsim hi mawk ahih ciangin, tua pen Pasian kiangah i tawntungah confess kisam den ahi ve. Lungdam kohna a tuam khat maw, Pasian kiangah mawhmaina i nget ciang, Topa aw, Tuni ka kampau, ka mupau. En bel hoih a i gen zong hi na, pawlkhat a dinga a hoih lo zong na hi thei, om thei maw. Tua ciang a confession cih pen kisam. Ka mawhna ka kam tawh ahi zong, tua in a Kawlte bangin a, kaya kan wasi kan mano kan a cih ngiatngiat tua ahi ve. Tua pen maw, Kawlte thupina ci dia. Amau bel thum tawntung thu nget ciangin a, a yang lakhial denden lel. Kawlte a pen thum nitak a thu ngen. Ei Zomite cinin a, ei thu um mite na thum ngei khol loin, ei yang a khial tawntung veve. Ei a pen, a Topa na hong maisak hi cih khat tawh pen a tawntung a tua a kibulphuh yau in a. Tua ahih manin a mimal kim in a nisim mah in a Topa tungah thum kul, nget kul. Bang hang hiam cih tak ciang a, nisim mihing hihna tawh kikhial thei hi. Tua ahih manin a i mawhna khialhnate maisak nading a bulpi pen, den a i gen, Topa Jesu sisan in a eite hong sawp siang a, tua in a i mawhna bulpi ahi i lungsim sungah hong sisak. Tua a sih khit ciangin a ei pen bang suak hiam cih leh, mawhna teng mai khin cih leh bang ei? Mawhna nei lai maw, nei nawn lo? Nei nawn lo. Tua ahih manin a mawhna nei lo pen, mawhna nei lo banga i kalsuan ding kisam. Hih lamah pai ding a, mawhna nei lo banga kalsuan ding. I bawl kikkik zel leh tua pen mawhna a nei mah hong suak kik ding. Gentehna bangin a, den a i gen bangin a, piang in a, leiba hong nei in a, leiba a loh khin ci ni, khat in a, a piang in a, ken loh zo keng ci in a, a yang a, hiah, sawm hang in a, siapa hih, piang leiba hong a neih pen ken hih, 1000 ahi na, ci in a, hong piaksak leh, aman hong piak kul nawn lo, leiba, amah tangah hong pia khin ahih ciangin a, amah a mai hi ta. A yang a amah pen tua pen, muang zo kei hen la, siapa aw, ci in a, ci ci leh, a kua kisam zaw? A piang kisam hi ta hi ve. Mawh mai khin cih khin nungta, huan hong piaksak khin nungta, amah lunghimawh ding kisam nawn lo. Kei tungah zong kisuan nading khat zong om nawn lo. Tua mah bangin a Pasian in eite tang dingin a, i mawhna tang dingin a, Topa Jesu sisan tawh eite a dingin hong tat khin ahih ciangin a, Pasian tungah i kisuan nading khat zong om nawn lo. Pasian tungah, aw Topa, ka lungdam hi, i cih ding lo bang om nawn lo hi mai. I tel thei na? Topa Jesu sisan in a kei hong sawp siang khin hi. Bang hang hiam cih leh, mawhna thaman pen sihna hi a, si kibua lo in a mawh kimai lo ding hi ci in a, Pasian in a sisan hong ngetna dungzui in a, mihingte piak thei hi lo, a yang in a Pasian in a Tapa eite a dingin a hong pia in a, tua Tapa in a ei leiba khempeuh hong piaksak khin ahih ciangin a, ei pen leiba nei nawn lo hi ta in a, Topa sungah lungdam taka, aw Topa lungdam sing e, i cih ding. Tua pen mah a thupi pen hi cih pen a kipulak nuam hi hang e. A kik pai leuleu leh piang. Tun hih, den a i zui in i genna tung mah a kibang hi lel maw. In si kipiak lo in a mawhmaina om lo cih pen hih pen Hebru sungah hi ngel in cin. Bang hang hiam cih leh pumpi nuntakna pen si sungah om hi. Note ading kilemna bawl nadingin, note adingin biakna tau tungah tua si kipia zo hi. Si pen nuntakna ahih manin kilemna a piangsakna ahi hi ci. Hih pen den a Siampi Laibu lian 17 a neu 11na maw. Tua pen den a Hebru sungah si kibua lo in mawh kimai lo ding cihna ngetna, amau tegel a kidawnna. Khat pen Pasian in a si bua lo in a mawhmaina om ngei lo ding a cihna tungtawn in a, hiah eite adingin a Topa Jesu sisan hong kibuakna. Den a i gen teng tawh a kimemat to maw. Ok, a kik pai ni le lo. In a hiah den a Piancil sung mah en kik le hang. Topa Pasian in mipa le a zi ading savun puan bawl a, amaute silsak hi ci. Piancil a lian 3 a neu 21na. Den a, amau le amau a kibawl pen bang ahi ta, puan a khui uh? Theiteh tawh. Singteh mawngmawng zong hi lo, theiteh maw. Theiteh pen keu baih. Singteh keu le bang ci a? Hi lo, keu le hih ci ton suk ahi na. Ton, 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 ton in a, neu hih ci kizial ahi ve. En, tua ciang amau a pek lai a, a khui a ciang a, ton, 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 ton ahi ciang a. Zong, singteh keu le pen nuai suk leng zan ei yaw, ei yaw, ei na. Zan yaw ei ciang a, tua pen sau vei khan lo ahih manin a, Pasian in mu, ka lai sai. No hih tawh bangtan kituam zo ding na uh a ci-in a, Pasian hehpih ahih manin a, a neu 21 ah hih piang kei e ci-in ah savun puan silhsak hi ci. Ei mite in savun puan deih mahmah i cih pen mawhna nak lian mahmah i ciang a mah tawh. Singteh puante tawh a kitun zo lo. In, tua ahih manin ah savun, a tua pen Pasian in hong piang masak ahi ve. Mihingte maw, savun puan pen to penpen. Ahi na, nasia lua kisa, kuamah deih nawn loh zah dong ding a kisilh thei. Savun puan pen. Savun puan pen koi pan a kingah a, singkung pan maw? Ha? Bawng vun bel bawng pan hi ding ve maw? Tuvun pen tuuno pan. Cihnopna bang ci leh, nuntakna nei khat tung pan a, a piak kul ahi ve. Ahi na. Tua a ci nuam hi zaw. Tua manin ah savun puan a ngah theih nading gentehna pan amau tumul puan silh ci mai ni. Tua tumul puan pen koi pan ngah ding? Tuu pan ngah kul ahih ciangin tuu nuntakna that. A sih lo a, a vun hawk thei lo ding ven. Ok. Na vak kawm in ah en lo na, ak a mul om nawn lo a, a taitai khawng na mu kha uh hia? Tua pen a guaktang a taitai maw, a guaktang a tai na mu ngei uh hia? Bawng khawng dong tua dan in ah, a vun a kihawksa a taitai khawng na mu hia? Tua bang a tai ngei lo ding, nuntakna a piak lo a, a sih lo a, tua a vun a kila zo ding peuhmah kei ven. Ngaihsun ve leh na vun themkhat hi ci sik sin aw leh. A lakhia ding a, themkhat sik lecin. A tampi zong hi nai lo, a pumpi a hawk ding hi nai lo, themcik khat nangawn pen na i sak ei ciang a mah tawh. Tua ciang a, a vun a hawk ding cih bel gen zong gen ding hi vet lo. Gen zawh ding lo. Tua ciang a, Pasian in mihingte it ahih manin ah, tuuno go in ah, tuuno a vun la in ah mihingte hong tuam hi ci. Tua pen, den a ci, mihingte mitmuh ah, i uh i cihte a kiselna hi lai bek maw? In tua a sungah Pasian mai-ah i mawhna khempeuh pen tua sisan, Jesu sisan, tuuno lim in ah hong la, mawhmaina hong piakna. Tua manin ah Piancil, Adam le Eva tungtawn mahmah panin ah zong Pasian in ah hotkhiatna a na piakna a kilang ahi. Tua lim in ah Topa Jesu singlamteh tungah eite adingin ah hong tat nading lim zong ahi cih pen a kigen nuam hi hang e maw? I tel theihna. Tua manin ah mihingte mawhna suahtak theih nadingin ah Pasian mahmah, amah mah hong bawlsak hi cih pen. Tua manin ah gupkhiatna thu cih pen mihingte kipiak theih zong hi lo, Pasian hong piak letsong ngiat hi cih pen a kik ah en le hang mu ding hi hang e. En aw. Tua manin ah hih pen Rom a lian 6 a neu 23 a nihna maw, pina ah. Ahi zongin i Topa Jesu tawh i kipawl manin Pasian hong piak khong pen nuntak tawntungna ahi hi. But the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord, ci e maw? Tua manin ah Jesu Khazih pen den a tuuno dan a hong kigawh tak ciangin ah eite adingin ah letsong in hong piak pen nuntak tawntungna hong ngahsak hi cih pen. Hih pen Paul in ah teci a na pankikna. Den a Adam le Eva a zumna pan, a kiselna panin ah, bittakin ah a kisel theih nadingin ah tuuno a kigo a, a vun a kisilhsak mah bangin, tawntung mawhna pan ah i suahtak theih nadingin ah Jesu Khazih singlamteh tungah hong kikhai in, a sisan manpha tawh hong leitak ciangin eite khempeuh pen mawhmaina ngah hi. Tua manin ah na um a na um kei zongin, hi photphot ei, na um a na um kei zongin ah Topa Jesu eite adingin ah hong si khin, hong gum khin, na thei a na thei kei zongin hong gum khin ta. Tua manin ah ei adingin ah a baih penpen, aw, hi mah e ci a ding hi lel. Bang tawh kibang hiam cih leh US citizen ngah dan pen kibang lo ahi na. Ei teng bang pen i phi loh a phamawh ding ahi ve a tamzaw. Ei lai-ah a suak khat zong om lo i ciang maw? Hih lai-ah a suakte, nau suakte, huaipite nei mah te. Phi kul sese lo in ah, a nu gil sung pan ah piusa hong lenkhiat tak ciangin ah, citizen hi lian ahi ve. Amah hihna bang om ei a? Amah hanciamna khat zong om lo ahi ve. A hong pusuah ding bek a thupi hi lel mah tawh. Cidam a hong pusuah ding, tua hi nak leh citizen hi lel. I tel thei a? Tua mah bangin ah Pasian mi hih nading pen ei hanciam kul lo. Topa Jesu sisan in ah hong tuam khin in ah, tua teng in ah hong lei khin ahih manin ah, tua kidalna sungah i om nak leh i okay hi au lel. Aw, Topa in ah hong gum ei cih i up yau nawn leh tua pen citizen, Pasian gam lut nadinga citizen a ngahsa, gam mi hi khinsa hi pah lel. I kisap pen bel um i ngei, ahih kei leh Pasian huang sungah i om ding a thupi penpen hi pah lel. US gam sungah Alaska na suak zongin US citizen hi mawk ahi ve. Tun nu le pate na i phi kul ahi ve na, ko bang phi, a yang a naupang teng khaipi nan si ma si pen amau phi kul lo a ngah. A hang pen bang hiam cih leh amau pen under 18 ahi ciang a, nu le pa na ngah tak ciang amau automatic ngah, amau hih kul lo. Tua tawh kibang. Tua manin ah Pasian in ah gift a cih ngiat tua hang a maw, gift a cih pen kilei thei lo ve, gift pen. Gift a lei bel kua i ta? Gift lei a amah le amah kipia pen. Misa bin beng mah tawh Christmas le sawng. A tua zong ciamnuih bek hi le lai ve taktak a maw. Heng gift limlim kipia thei, kilei thei lo. Tua ciang a man ciangtan thei lo. En bel ciangtan hi ve maw. En bel ciangtan hi ve. I kipiak ciang a i ngaih deuhte le tua zah cih khong a tam zaw deuh cih khong mah ta. Tate lawmte khong na khat yau ding ahi level tua cih, a kilawm ciang cih khat hi na. A yang a Pasian hong piak gift pen man ciangtan nei lo hi. Freely gift mah tawh. Pasian in ah free a hong piak pen man nei lo hi zenzen lo in ah, a man ciangtan thei lo hi cih pen tuni in ah i phawk ding a deih hi hang e. Tua manin ah, ena mawhna pan in ah i suahtak theih nadingin ah lampi dang om lo a, Topa Jesu Khazih sisan bek in ah eite mawhmaina hong pia thei hi cih pen, tua nangawn pen hong mawk piak lai hi lai ve aw. Ei hih ding a kul lo dan. Tut hih diat a. Vantung gam tung ni hi lai. En khat hong phawksak nuam lai bang, hong gen nuam lai ka hiam cih leh, tunung ko khualzin ka uh ciang a, vanleng na mat na lei ciangin, vanleng tungah na tut ciangin, a hun a cin ciangah vanleng in hong tukpih hi lel lai ve maw. Korea, ko bang Korea tum masa ci lai. Vanleng tungah Korea pai ding ka hi teh ci-in ah hanciam kei a, vanleng tung pan a kal suansuan kul nawn lo ei na. A tut nading, nang tut nading hi teng cia tu hi thet lel ding ah. Ei bangmah hih kul lo, an hong piak leh ne ding. A wa TV a na khatte movie khong i en nop leh tua option om teng en deih peuhpeuh en ding hi yau lel in. A tua tawh kibang. Pasian in ah amah i vanleng sungah eite pen hong koih yau hi a. Ei hanciam ding khat zong om nawn lo in ah, tua tawh Topan hong puaksuak ding hi yau. I tel thei tam maw? Tua ciang ah hih gupna cih pen Pasian hehpihna hang hi in ah, eite sep zawh man khat zong kihel lo hi. Pasian hong hehpihna hang bekbek hi in ah, eite in ah a ngah hi hang cih pen a kipulak nuam hi hang e. Tua i hong hehpihna bangzah ciangin ah om hiam cih tak ciangin ah, Rom a lian 5 a neu 8-na ah, ahi zongin eite mawhna nei i hih laitakin eite adingin Khazih hong si a, ahih manin Pasian in eite hong it mahmahna thu hong lak khin hi ci. Eite mawhna bawlbawl, nisimin ah mawhna khialhna tawh kidim hi napi hi in ah, tua kawmkal pan mahmah in ah Pasian in ah eite adingin ah hong si hi, singlamteh tungah hong si hi ci-in ah Paul in ah Israel-te mite tung a diakdiak in ah Rom pawlpite laikhakna a na genna. Roma pawlpite tua laitakin zong dena cih bangin ah Israel-te tampi tak kihel, amau zong, dena cih takin ah Roman citizen, pawlkhat Roman om, pawlkhatte Israel om, pawlkhat Gentile a tuamtuam om in ah, tua sungah amau zong Topa Jesu pen lungsim zaza um zo lo. Tua ahih manin ah tua bang ni hi peuhmah lo hi. Eite mawhna khialhna i thuak laitak mah in ah i Topa Jesu in ah eite adingin ah singlamteh tungah hong kikhailum hi ve aw ci-in ah a na hilhna. Tua mah bangin ah tuni-in ah eite adingin zong kicing lo, nisim i kam tawh, i lungsim tawh, i gamtatna tawh mawhna khialhna tampi tak bawl in ah i nu i pate lunggimsak zo lo, i sanggamte, i lawm i gualte lunggimsak zo lo, a tawpna Pasian mai-ah zong a khial den hi mah ta se leh Pasian itna pen a kiam hi loin, dena la i sak mah bang maw, deidan nei lo itna tawh Pasian hong it, bangmah tawh a kiteh theih loh ding a khonga hong piak itna ahi la, tua hih Paul in ah Roma laikhakna sungah Jesu Khazih in ah eite adingin a nuntakna hong piakna hong genna hi maw. A kik e pai lai ni lom. Bei ta ia. Oh, ok. Tua ahih manin ah ute naute tuni in ah i genna a thupi penpen ah mimawh i hihna i tel ding kisam masa. Mimawh ei pen hong gum ding khat kisam i cih pen i theih ding kisam. Mawh keng, mawhna nei keng a ci ngam i om dia leh. Tuni a i genna pawlkhat tel khin dia, i telna leh. Mawhna nei cih pen Khaipi na tel takpi maw leh lo. Na tutdan mawh nei tuak kei ve teh aw. Hi phiuphiau se ve aw. Kei pen mawh kei luai ngei, khial kei luai ngei. Hi lel ngei. Mawhna na neihna thu hong gen sin aw leh bang teng a leh na mawhna na neihna. Tun kidotna zong na khan ni maw. Mi huanna nei. Aw, thei lo. Aw, hong dong nuam hi zaw maw. Mi hua cih pen, hua cih pen a khiatna na theihna leh. Nang tawh kituak lo ci, na mit tawh kituak lo pawlkhat om na. Om se kei e. Hi, hi maw. Na mit hoih si e. Nidang a Kawlpi ah, Khalkhate khat le eimi khat kilai in ah, eimi pan ah na sugawp dan hi tua na, tua ciang a Yawata zum ah tung in ah, Kawlpau mah tawh kidong ai ciang a, ba phi lo di lo lo da le ci. Di pung thaing pung ci lo mi ya bu, ci ya. Tua i cih pen tua ai ve, ni pung thaing pung maw tawh. A om dan mahmah ka mit ah, a piang kei ci khawng, mihing ai ciang om lua e. In kei dong pawlkhat a om dan khawng gentehna bangin ah, hi, mivomte, tua tual khawng a na mai a hong pai leh hoih na sa hia leh. Nang poisa lo. A yang hoih, hoih zong hoihsa lo. Hoihsa la hi lo, hoih lo, hoihsa lo la hi lo. Amau ut dan dan. Hi lo ve, amau ut dan bel tua khat hi ven. Nang muhna e. Nang hoihsak lo khawng na nei hia leh. Om lo se lo. Na muh khempeuh hoihsa lel maw. Nungakte na kidawm maw. Aman a muh khempeuh hoihsa hi maw ka ciang maw. A mai a tuah peuhpeuh pen hoihsa khin ding ai ciang a mate, Khaipi. Amah mihing i ciangah i lungsim tawh kituak, i lungsim ci ciangah i ngaihsutna maw, i ngaihsutna tawh kituak. Tua nga khangluite na sialvom le sialvom kingai cih pen a dang hi lo inah lungsim kituahpih deuh khong nei cihna hi ve. Tua pen kiho, kiho, kiho ho le amah lungsim kituak le kituak lo khong kithei hiau le damdam in maw. In dena cih bangin ah mawhna pen ei hanciam mana om hi tuan lo. Dena singkung a gen mah bangin ah singkung pen a gah hun a gah hi lel. Gah hun a cin ciangah gah, hai bang gentehna suan dina a mu pana hong po pah gah pah sam lo ai na. Hai pen kum nih kum thum khong om ai ve, pawlkhat bang ai a kum thum a gah cih khong om se na. Hong po inah kum thum cin mateng bel gah lo ai ve. Hong po to inah kum nih hong po nai, gah nai lo, kum thum cin ciang bel hong pak inah hong gah. Bang hanga gah ei a? A hun cing hi mawk ai ve, gah hun cing. Kum nih hi le gah lo ding hi lel mate. Tua mah bangin ah mihing zong pen damdam damdam a pai inah, dena i gen banga kum khat kum nih pen a bangmah thei nai lo hi lel ai ciangah taisu taito, a sia a pha dong thei nai lo. A muh peuhpeuh kamah lawn ding cih khong ai dong a, hih nek ding bekbek ngaihsun, a nek theih laitak maw. Tua panin ah a hoih lo khong a na khat tak ciangah, i uh khong hong theih tak ciangah bel a tuamtuam hong pai ta, nek ding nek loh ding hong thei ta. Tua pan a hong khangto semsem, 18, 19 bang hong phak tak cianga mit in a en thei tuamtuam om pian ta. Hia hoih si e, hia hoih kei si e cih khawng, deih deuh cih khawng om lo maw leh. Puan khawng na et uh cianga tam lua in a, koi hoih zaw hiam cih tel hak bek hi bekin maw. Hia na mit deih deuh khawng cih om toto ei ve. Tua hanga design a tuamtuam puankhuite khawng in a bawl pen a tua hi lel. Nang hoihsak khat pen mi khat in hoihsa lo ding. Mi khat i hoihsak loh pen nang hoihsa ding. Cih khawng a tua bangmah leitung a om. Tua mah banga size zong kituak, kibang lo maw. A tua hi ciangin a L size, small size, extra small, extra large, extra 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 small, extra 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 large cia a size a tuamtuam. Tua pen a mi pumpi tawh kizui, mihing lungsim tawh kizui, khala tuamtuam a kibawlna tua. Tua ciangah khala zong i deihdan kibang lopi. Khat tena a pink a deih hi ding, pawlkhat tena yellow. Ok, tuna ia khala na puansilhte uh en lo cian, en kibang lo. Tua dan mah i lungsim sungah zong ngaihsutna zong a kibang lo. En a bulpi ah pen dena i gen, mihingte mawhna hong lutna pen Pasian thu i man loh cianga tua in ah mawhna hong piangsak. Tua ciangin ah tua Piancil khaipi in zong na na sim kik lai le cian maw, inn panin ah Manglai tawh na tel zawk le Manglai na sim le cian Genesis chapter 2 and 3. Tua tegel hi yau lel. Tua sungah a vekin ah om dena kong hilh teng khempeuh pen tua sungah teng pah hi pah lel maw. Tua ciangin ah Adam le Eva Pasian in bawl, mi bawl, a bawl masak hi napi in ah Pasian thu a man loh tak cianga Pasian in nek loh ding a nek khak tak cianga tua mawhna hong piang. Dena i gennate maw. Tua sung pana mawhna lampial masak theihna pen Pasian kammal behlap i cihte maw. Tua pen worldly a Pasian in hong hopihna pen hong hopih banga i san theih ding kisam. Zong puah se lo ding, behlap se lo ding. In Pasian tua cih le tua cih theih ding. Ne lo ding cih ciang ne lo ding hi yau lel, bang hang cih zong dot kul lo. Hi mah hi ve, Pasian a pen tua hi yau. A yanga en bel theih nuam ai cianga, tua cianga Satan in a khem in a, na mit vak ding cih khong cianga, tua pen lawp in a, a hoih ding kisak a in a, va nek ta cianga, na hoih lo. A taktak pen Satan i trap sungah eite a tung kha hi ve. Tua hi cianga eite pen Satan tawh a kibang in ah Pasian i samsiatna thuak dinga, hell i cih nian taktak pen a taktak mihingte a ding a bawl hi lo. Satan le a pawlte a ding bang Pasian in a bawl ahi ve. A tua pen Satan pen lule sem in ah, lule na thei hia? Thei mate. A tua pen Pasian a kei ka sih veve ding ahi ciangin a cianah Pasian i bawlsa mihingte zong i ciah huam in ah tua tawh tuahpih sawm dan ahi ve. Bang tawh kibang hiam cih leh tua movie na et sungah, migilo pa in ah a na khat tak cianah, tai, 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 tai ding ah lamkal panin ah mi khat, numei khat ahi tawh kawi vat ding ah tem tawh nong, thau tawh nong pai uh leh ci a, ahih dan a dawimangpa in zong mihingte pen, Topa nang nong hih vial, hih na bawlsa teng tawh kei hong khah lel ve, thuak ngam lel ing cih dan khat a ahi ei ve. Tua hi cianga tua pana suahtak theih nadinga Topa Jesu pen menta hong pai in ah eite sih ding tangah amah hong sih tak ciangah eite a suakta. I tel thei hia leh? Thakhat thu in ah tel zong tel khol pah lo ding in ah Pasian in ah thupha hong pia a leh damdam in ah tel toto ding in ah lamen hang hi maw. Tua ciang dot nop a dang om na leh ken kong dot kik hi pek suak ci leng. Na tel lo uh, ai kei leh tua tawh a kisai lo zong dot nop om leh. Dot nop la om lo, theih la om lo cih ta pawl maw. Ok. In, dot ding om lo, ai teh a tel mahmah ding in ah, a kiciamteh pan in ah, in hi kikak, mailam ah ci ni maw. Mailam ah na theih nop uh om a, na tel lo om leh hong theisak kik in ah, in one by one cih ciang kilai ding cihna hi lo maw. One by one a zong kihilh ding om leh zong kigen ding, na theih nop uh. Tua thu bek hi lo, Lai Siangtho sungah Khristian nuntakna tawh kizai a zong a kisap leh a hun zui in ah, dot thei hi. Na theih nop peuhpeuh dong ding in ah ken zong ka hih theih zahzah in ah Lai Siangtho tawh, hong telgen theih nading hanciam ding hi cih a kipulak nuam hi hang e maw. Ai ve leh nakpi tak lungdam hang e leh, in Topan thupha hong pia in ah tuni 2019 khangnote hanciamna tawh i Thanksgiving sung i cih hi napi inah, a mun le a mual le a hun le a naite lem lo ahih maninah tuni sun nai 1 le a lang khawng pan kipan maw, nai 1 i cih inah nai 1 le a lang khawng pan a kipan thei inah, in Topan thupha hong pia. Tun nai bangzah sat, nai 8, nai 8 maw? Hoih lel, nai 8 hi leh i van cin ding teng tawh kituak lian in cin, in tua lungdam kohna Topa hehpihna hi cih Topa tungah phat hang ei. In hong pai mimal kim Topan thakin thupha hong piaksak hen la, tena i gen theih khempeuh cin inah i gen sunsunte khempeuh mimal kim nuntakna ah a theisate adinah kilam kip semsemna hi hen la, a thei thak te adinginah Topan teelna hong piaksak semsem a, Topa sungah muanna le Topa sungah kilamna neihsak semsem ta hen. Inah i zingciang pen Sweet December hi lian mah tawh. Zingciang pen Sweet December hi dan, December ni 1 ni hi inah, in zak ding pawlkhat zong om ngel in cin, pawlpi kikhopna zingciang na khangno lam pan zong zasak in cin, in a diakdiak inah lungdam bawlkha hong tung ahih maninah, a kuamah peuh lungdam kipak takinah kalsuan ding hi hang, lungdam bawlkha sung nuam takinah zang ding hi hang cih a kipulak hi ninah. Inah i gelsa mah inah, December ni 7 ni pen a hun lian a kizasakna hiam thei keng inah, a zingciang na khat kik ninah, hua i Christmas combine i neih pen, hua The Grace Unity Church cinah Kent ah kibawl ding hi ngel in cin maw. Inah sun nai 2 khawng panin kipan kha in um ngel ing inah, kum sima i neih dan inah, a amau hun bangci a cih lian kiho nai kei veng inah. Inah tua kithuzasak ninah, khangnoten la sin ding zong kisin nai lo mate. Sin dedek. Sin nai lo ci kei inah, sin dedek. In pawlkhat i group ah zong a kikhah zong mu veng inah, tua sin ding khawng zong zingciang inah, thaiciang inah hanciam a i kihel ding. In maikal ah a nai penpen tua hong suak in cin maw. Inah thungetna inah phawk ninah, khangno khempeuh zong hanciam ni cih pulak nuam hang ei. In den ciang i hun i zawh tak ciang inah, vansen ding teng khangnote mah inah hanciam inah hu inah maw. Tuate hia lam kong khak bel ei khak kul kei inah, den ciang hia a saite inah hong khak lel in cin. An sai pawl bel man siang ta hi maw, hua lamah. Inah lungdam hang inah tuni a gim a tawl khempeuh zong Topan thupha hong piaksak hen la, tuni thungai a hong paite khempeuh zong in Pasian in thupha hong piaksak a, in i ngaihna thute in Topa minthanna ahi ding, in Topa sungah i kilamna i neih ding tua nakpi takinah deih hang cih pulak nuam hang ei. Hai le i tawpna dinah la khat sak kik ninah, tua khit cianah ken thungetna nei in tuni hun khempeuh a zawh bawl hi ni le maw.